Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws, zoo siab ntau thiab uas peb rov qab tau sij hawm caij nyoog es rov qab los sib ntsib. Thiab kuj ua tsaug uas nej tsoom mloog rov lauj zias lub me sij hawm muaj nuj nqis tis los koom kuv. Hnub no kuv dab neeg tub ntsuag yuav los muaj ib tso dab neeg tsawv tsawv tham tau los lom zem thiab tu tu lub siab ua ke. Yuav rov qab coj los tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau laug caij nyoog thiab. Nyob rau tsoj no muaj lub npe hu hais tias tub ntsuag hlub nrog ntxhais Vaj Ntxwv. Kuj yog ib tso dab neeg uas tham tau lom zem zoo noog heev li. Yog li no kuv thiaj li vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg, nej yuav lauj zias lub sij hawm es rub lub siab ntuj ntev thaum pib kom mus txog thaum xaus thiab. Es txawm yog kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov sawv daws ho muab xav hais tias kuv muab tham ua kev lom zem laug caij nyoog xwb. Yog li ces kuv muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau hauv lawv lub nroog Tsuag Noog Roov, muaj ib tug txiv huab tais muaj lub npe hu tias Huaj Xyooj no. Nws muaj ib tug poj niam, muaj ib tug me tub thiab ib tug me ntxhais ua ke. Tus me tub muaj thaj tsam li 20 tawm xyoo yeej mus rau ntawd lawm, ho tus me ntxhais mas muaj li 17 xyoo, nto kiag ib tug hluas nkauj zoo nkauj nriag, plaub hau nplias nplees. Tus ntxhais no lawv sis muab tias ntxhais Vaj Ntxwv no. Tus ntxhais Vaj Ntxwv no yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev li, tshua tshua tus tub huab tais, tshua tshua tus tub los pav los yeej xav tau los ua poj niam. Tiam sis tus ntxhais Vaj Ntxwv no kuj tsis tau nyiam raug leej twg li thiab kuj tsis xav yuav tham hluas nraug, tsis xav ua lub neej li. Tseem nyob los muaj ib hnub, ntxhais Vaj Ntxwv laj laj nyob rau hauv lawv lub zos uas yog lawv lub nroog ntawd, ces ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li tau mus hais rau txiv huab tais Huaj Xyooj hais tias, Txiv, kuv hais rau koj tias kuv laj laj nyob rau hauv peb lub nroog hauv peb lub vaj loog no li lawm, es koj hais peb tug tub rog thiab nrog kuv es kuv mus lam hlwb ncig ua si li ob niaj peb hnub ntawd kuv mam li rov qab los. Nws txiv los kuj tsis hais li cas thiab nws txiv thiaj li teb rau ntxhais Vaj Ntxwv hais tias, Me ntxhais, yog tias koj yuav mus no ces mus tsuag tsuag los na. Kuv ua txiv tshawj tshawj li thiab. Yog tias koj yuav mus no ces kuv mam li hais ob peb tug tub rog nrog koj mus. Yog li ntawd ces ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li npaj tsuag tsuag tag nrho, pw kiag ib hmos tag kis xwb ces lawv twb tsib nruag tu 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 tu. Cov tub rog thiaj li nrog ntxhais Vaj Ntxwv tawm tuaj mus rau vaj loog sab nraud, yuav mus ntoj ncig lam hlwb kom muaj kev kaj siab no. Ces ntxhais Vaj Ntxwv nrog rau 50 leej tub rog uas txiv huab tais Huaj Xyooj tso nrog ntxhais Vaj Ntxwv tuaj ntawd. Thaum uas lawv mus ncig ncig txog ncua tom ib lub hab, ces lawv tshaib tshaib plab ces lawv thiaj li tau mus noj su rau ntawd. Thaum uas lawv tau mus noj su rau ntawd, lawv noj tag, ces lawv so rau ntawd muaj thaj tsam li ib ob moos yav tav su ntawd, lawv thiaj li sawv kev rov qab mus ntoj ncig lam hlwb. Thaum uas lawv mus txog ncua tom cov uas tib neeg muag muag khoom ntau ntau, tsiv mab tsiv ntoo, muag zaub muag nqaij tej ntawd nyob rau tom tej ntug kev. Ces thaum uas lawv mus txog ncua tod, ua cas ntxhais Vaj Ntxwv saib kiag mus rau nram qab ke, ua cas pom kiag ib tug tub khaub khaub hlab muaj ib tsom zaub nyob rau ntawd. Ces ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li lem fias mus kiag rau ntawm tus tub ntawd, ntshai Vajtswv thiaj li hais kiag tias, Ub tus nus, koj muag zaub los? Tus tub ntawd thiaj li hais kiag rau ntshai Vajtswv hais tias, Yog mas, tus muam, es koj yuav tuaj muag dab tsi? Tus nus, kuv es laj laj nyob lam tuaj ncig lam hlwb seb puas zoo lub siab puas kaj siab xwb os. Ub, yog li ko ces zoo mas. Tus muam, koj puas noj zaub? Yog noj zaub no ces pab yuav kuv ob peb pob zaub no tau mus noj mas. Cov zaub no yog ib cov zaub uas qab qab kawg nkaus li. De tom teb los xwb ces kuj yog ib cov zaub uas coj tau zoo thiab qab qab kawg li. Ub tus nus, koj muag zaub no es koj muag tag kis tav no es koj muag tau pes tsawg pob zaub na? Tus muam, kuv muag tag kis los txog tav no ces muag tsis tau thiab ces qhov nyias muag tau ob peb niag pob no thiab xwb. Ces ntshai Vajtswv thiaj li tau yuav kiag tus tub ntawd ib pob zaub los mus lawm. Thaum uas lawv los mus ces ntshai Vajtswv nco nco tus tub ntawd, ntshai Vajtswv thiaj hais tias rau cov tub rog, ntshai Vajtswv thiaj li rov qab los ntsib tus tub ntawd. Thaum uas lawv twb mus muaj thaj tsam li 200 daj npab nyob rau tod lawm, ces ntshai Vajtswv thiaj li rov qab tau los noog rau tus tub ntawd hais tias, Ub tus nus, koj muag zaub no es yog koj nyob qhov twg thiab koj lub npe ua li cas? Tus tub ntawd thiaj hais kiag rau ntshai Vajtswv hais tias, Tus muam, kuv lub npe ces kuv twb tsis muaj npe li, kuv niam thiab kuv txiv ces twb tau tag lub neej tso sia lawm. Ho tshuav kuv ib leeg nrog rau cov niam hlob txiv hlob nyob xwb, es kuv thiaj li tau tuaj muag zaub no, kuv ces twb tsis muaj niam npe li os. Lawv sim muab kuv hais tias Ntsuag no xwb. Ub tus nus, ua cas yuav tsaus koj siab luaj li? Koj sim piav rau koj lub neej rau kuv mloog seb. Thaum uas ntshai Vajtswv hais kiag li no rau tub ntsuag ces tub ntsuag thiaj li piav tsuag tsuag nws lub neej rau ntshai Vajtswv mloog tag. Thaum uas ntshai Vajtswv mloog tag tub ntsuag lub neej ces ntshai Vajtswv thiaj li poob kiag lub kua muag ntov teev rau av lawm. Thaum uas tub ntsuag pom kiag ntshai Vajtswv quaj los yog ntshai Vajtswv lub kua muag poob nthav rau av, ces tub ntsuag thiaj li nug kiag rau ntshai Vajtswv hais tias, Ub tus muam, ua cas koj ho quaj na? Twb tsis ua cas ne, ua cas koj ho quaj? Ntshai Vajtswv thiaj so kiag ntshai Vajtswv lub kua muag thiaj hais kiag rau tub ntsuag tias, Ab tus nus, kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ntshai Vajtswv thiaj li teb kiag rau tub ntsuag hais tias, Tus nus, kuv ua cas tau mloog tag koj lub neej, ua cas yuav tsaus kho siab thiab tu siab ua luaj li os. Thaum uas kuv hnov hais tias hauv lub ntiaj teb no tseem tshuav tej tug neeg uas tsis muaj niam tsis muaj txiv ua tau lub neej khaub hlab tu siab tsis txom tib neeg kawg li os. Ob tus muam, tsuas yog cov neeg uas hmoov phem thiab hmoov tsis zoo li kuv no ces thiaj li tau yug los rau tsev neeg uas hmoov tsis zoo es thiaj li tau ua tub ntsuag tu qab tu twm li no xwb. Thaum no ces ntshai Vajtswv thiaj li nug tsuag tsuag tub ntsuag tag ces ntshai Vajtswv thiaj li tau mus lawm. Thaum ntshai Vajtswv nrog rau 50 leej tub rog rov qab tuaj mus ntoj ncig, ces thaum uas lawv twb tuaj mus ntoj ncig tas txhwm li peb hnub nkaus, ces lawv rov qab los rau hauv vaj loog. Thaum uas lawv los txog hauv vaj loog ces ntshai huab tais los yog ntshai Vaj Ntxwv kho kho siab thiab nco nco tus tub ntsuag uas ob hnub nram ntej ntshai Vaj Ntxwv lawv mus ntoj ncig es ntshai Vaj Ntxwv ntsib ntawd. Thaum tus tub ntsuag no Muag zaub tas ces tus tub ntsuag no thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm. Thaum tub ntsuag los mus tsev, ces tub ntsuag los mus txog ncua xwb ua cas tus niam hlob thiab txiv hlob ntawd mas cem cem tub ntsuag tias, Ntsuag, muag puas tau zaub ua cas twb mam los na? Yog tias muag tau no ces muab nyiaj los seb. Thaum tub ntsuag muab kiag nyiaj ces tau ob niag phav rau tus niam hlob ces niam hlob thiaj tias, Ntsuag, Ntsuag, ua cas mus muag zaub ib hnub no tau qhov niag no xwb? Koj mas muag zaub ntshe muag poob peev xwb pob. Niam hlob thiaj li cem cem li no rau tub ntsuag ces tub ntsuag thiaj teb rau niam hlob hais tias, Ob niam hlob, kuv mus muag zaub es cov zaub los lawv twb tsis tshua kheev nqi thiab es thiaj li muag tau li no xwb os. Ntsuag, Ntsuag, ntshe muag tau los ntshe koj muab laig tas pob. Yog muag tau li ko xwb ces tsis xav noj mov li na. Tsis noj mov thiab mas kuv rho roob rau ua nywg koj hlwb dhia plhawv koj ho. Tub ntsuag thiaj li tau nkag kiag mus rau hauv tsev lawm. Tus niam hlob cem cem tas ces tub ntsuag thiaj li nkag kiag mus rau tsev mus rau tom tsaj, thiaj li mus quaj ib leeg tu siab ntsuav hais kiag hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, ua cas neb xav tau kuv los neb tsis nrog kuv nyob, neb tseem tso kuv tseg lawm thiab? Yog neb paub hais tias neb xav kuv los ua ntsuag ua ntsuag li no xwb ces thaum neb tseem xav kuv los ua dab tsi thiab? Xav kuv los txom nyem, tiv kev txom nyem zoo li no xwb. Ua lub neej no mas yuav tsum tu siab ua luaj. Yog neb paub tias neb mus lawm mus li ko ntsiag to, es neb tsis nrog kuv tus ua tub nyob, ces neb tsis txhob muab kuv yug los txom nyem ntsuav. Thaum tub ntsuag seev seev li no tas, ces tub ntsuag thiaj li tau pw rau ntawm tsaj ntawd lawm. Thaum uas tus niam hlob ua mov noj es yuav tsaus ntuj ntawd ces tus niam hlob thiaj li mus hu tub ntsuag los ua mov noj, ua cas tus niam hlob mus cem daim pam ua cas hu kiag tias Ntsuag no ces cem kiag daim pam, saib kiag ua cas tus tub ntsuag lub qhov muag mas liab ploog xwb. Hu kiag li ntawd ces tub ntsuag tsim deev los thiaj li hais kiag rau tub ntsuag tias, Ntsuag, ua cas yuav quaj tu siab ntsuav li na? Yuav quaj tu siab npaum ko ces mus caum koj niam thiab koj txiv hauv duab daj mas. Ua cas yuav quaj tau tu siab luaj li os? Tub ntsuag thiaj teb kiag rau niam hlob hais tias, Niam hlob, twb yog kuv xav xav kuv tu tu siab kuv lam quaj xwb os. Ntsuag, Ntsuag, yog tsawg tu siab npaum li ko ces mus caum koj niam thiab koj txiv nyob rau hauv duab daj los mas, tseem nrog koj txiv hlob ib nyob dab tsi saum no thiab. Thiaj li tus niam hlob thiaj li rov qab lem fias mus lawm. Ces tub ntsuag tu tu siab, tub ntsuag rov qab tau quaj ib pluag rau ntawd. Tub ntsuag quaj ib pluag rau ntawd tas ces tub ntsuag thiaj li tau sawv los ua mov noj lawm. Thaum ua mov noj tag nrho xwb ces tag kis tub ntsuag thiaj li tau rov qab mus tom teb, mus de zaub, mus de. Lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas cog cog nplej thiab cog cog pob kws na, mas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lawv lub zos ntawd mas thiab kheev lam lub sij hawm ntawd lawv pheej cog cog tej zaub taub tej zaub txhua tsav txhua yam ces tub ntsuag thiaj li tau mus rau tom teb, tub ntsuag thiaj tau mus de tsuag tsuag ib niag kawg zaub taub thiab de tsib rau xya lub niag qe taub ces thiaj li tau rov qab los tom tsev muab cov ntsis taub uas de tom teb ntawd Pav tsuag tsuag ua ib pob ib pob ib pob ces thiaj li muab rub kiag rau saum lub kawm, thiaj li ev mus rau nram uas hnub tub ntsuag muag zaub rau nram uas ntsib ntshai Vajtswv ntawd lawm. Thaum uas tub ntsuag ev zaub mus rau nrad ces tub ntsuag thiaj li muab tub ntsuag cov zaub nthuav kuv kiag, muab cov qe raub, muab lub nab pua ces thiaj tau muab cov zaub tso kuv kiag rau saud. Ces cov uas neeg mus ncig tej tab laj mus dhau kev tej ntawd los lawv kuj yuav yuav tub ntsuag cov qe taub thiab cov zaub mus noj thiab. Ces thaum ntawd ntshai Vajtswv nyob tom vaj loog huab tais ces ntshai Vajtswv kho kho siab, qaug qaug siab rau tub ntsuag lawm. Thaum ntshai Vajtswv kho kho siab rau tub ntsuag ces ntshai Vajtswv thiaj li tau los hais rau ntshai Vajtswv txiv huab tais uas Huaj Xyooj hais tias, Txiv, kuv hais rau koj ua txiv paub tias kuv kho kho siab li ntshe kuv yuav rov qab tawm mus ntoj ncig li ib nyuag chim kuv rov qab los xwb. Es kuv tawm mus li ib nyuag chim xwb ces kuv rov qab los xwb, kuv tsis yuav tub rog nrog kuv mus. Thaum uas txiv huab tais Huaj Xyooj no, txiv huab tais Huaj Xyooj thiaj li hais kiag rau ntshai Vajtswv los yog txiv huab tais Huaj Xyooj tus me ntxhais hais tias, Ub me ntxhais, yog koj yuav mus no mas kuv tsis xav hais tias koj mus ib leeg xwb tsis tso siab. Yog tias koj mus ib chim los xwb no ces kuv hais kom ib ob tug tub rog uas muaj tsuj siab zog ntaus tau tes taw npliag npleev tej ntawd nrog koj mus, es thiaj li tau pov thaiv koj. Ntshai Vajtswv thiaj li teb kiag rau txiv huab tais tias, Txiv, kuv mus li no los kuv mus ib nyuag chim los ib nyuag pliag rov qab los xwb ces kuv tsis yuav li os. Tub rog ces lawv muaj muaj hauj lwm zov vaj loog tej ntawd ces lawv nyob kuv mam mus kuv xwb. Ces yog li ntawd ces ntshai Vajtswv thiaj li tau tawm vaj loog sab nraud rov qab mus ncig rau tom txoj kev uas lawv muaj muab zaub muag tshuaj zam mus tej tsis mab tsis ntoo tej zaub noj tej ntawd lawm. Thaum uas ntshai Vajtswv mus txog ncua tod, rov qab mus txog ncua nram qhov qub uas ob hnub i tub ntsuag tuaj muag zaub rau ntawd, ces ntshai Vajtswv los tuaj txog ntua ntawd ntshai Vajtswv saib kiag rau nram qhov qub ua cas pom tub ntsuag nyob tib tug uas khaub khaub hlab nyob rau nrad tib pob uas muag muag zaub nyob rau nrad. Ces ntshai Vajtswv mus txog ncua rau nrad, ntshai Vajtswv thiaj li hais kiag tias, Ua tus nus, koj rov qab tuaj muag zaub los? Tub ntsuag thiaj li tias, Ua tus muam, ua cas koj ua kuv ceeb tas li? Kuv rov qab tuaj muag zaub mas. Es koj puas yog tus ntxhais uas ob hnub tuaj dhau kev no es los saib kuv? Yog kawg mas tus nus. Tub ntsuag thiaj li hais kiag rau ntshai Vajtswv tias, Tus muam, puas yog ob hnub ntawd koj coj kuv qais zaub mus ua noj qab qab es koj yuav rov qab tuaj yuav? Yog mas tus nus, ua cas koj hais raug kuv lub siab ua luaj li na? Koj cov zaub mas kuv coj mus ua noj mas qab kawg li hos. Ces nkawd kuj sib sib tso dag li ntawd tag, ntshai Vajtswv thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Tus nus, koj puas kam nrog kuv mus ua si ib hnub na? Yog tias koj kam nrog kuv mus ua si ib hnub ces koj cov zaub thiab tej no kuv yuav tag nrho. Ces ntawd tub ntsuag thiaj tias, Tus muam, ib tsam koj dag kuv xwb ne, kuv nrog koj mus ua si tas, koj tsis pab yuav kuv cov zaub tej no ces ib tsam kuv nrog tsev ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd ces cem kuv li. Tus nus, kuv tsis dag li mas, koj saib kuv saib mas, kuv puas yog hom neeg uas dag dag mas? Ces tub ntsuag thiaj li tau nrog ntshai Vajtswv mus lawm. Nkawd kuj tau mus ua si rau pem ib lub niag pov roob uas muaj muab hav nqeeb mas zoo nkauj kawg nkaus li. Nkawd kuj mus ua ua si ib nyuag chim, muaj thaj tsam li ib ob moos ntawd ces nkawd thiaj li tau rov qab los rau nram uas kev no lawm rau nram uas lawv muab muab zaub tej ntawd lawm. Thaum nkawd los txog ntua rau nrad ces ntshai Vajtswv thiaj li tau yuav tag nrho tub ntsuag cov niag zaub thiab cov niag qaib taub tas. Ces tub ntsuag thiaj li tau rov qab los mus tsev. Ho ntshai Vajtswv ces yuav tau tub ntsuag cov niag zaub thiab tej qaib taub ntawd ces ntshai Vajtswv thiaj li tau coj mus rau tom vaj loog huab tais, coj mus ua noj ua cawv qab kawg nkaus li. Thiab tub ntsuag los kuj yog tus uas ntshai Vajtswv nyiam nyiam kawg nkaus li thiab ces ntshai Vajtswv ua rau tub ntsuag cov qaib taub thiab cov zaub noj tas mas zoo nws siab thiab nws nco nco tub ntsuag kawg nkaus li. Yog li no ces lawv thiaj li pom hais tias ntshai Vajtswv mas niaj hnub los yog ob peb hnub ntawd pheej pom tuaj nrog tub ntsuag mus ua si thiab tuaj saib tub ntsuag muag zaub, tuaj nrog tub ntsuag muag zaub tej ntawd. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau cov pej xeem nyob rau lawv lub zos ntawd los lawv kuj piav piav thiab ces rov mus txog rau txiv huab tais Huaj Xyooj pob ntseg. Txiv huab tais Huaj Xyooj thiaj li hu kiag nws tus me ntxhais los txog ntua, nws thiaj li noog rau nws tus me ntxhais tias, Me ntxhais, no cov pej xeem nrog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau ib theeb tsam no hais tias koj mas pheej nyiam nyiam mus nrog ib tug tub ntsuag muag zaub thiab mus ua si no ne, puas muaj tseeb li ntawd? Txiv, kuj muaj tseeb li ntawd thiab mas, tiam sis kuv mus nrog nws muag los nws yog ib tug tub ntsuag uas tseem txom nyem kawg nkaus, kuv pab pab hlub nws kawg li. Me ntxhais, tus tub uas koj pheej niaj hnub mus ntsib ko, nws niam thiab nws txiv yog leej twg? Thiab nws nyob qhov twg, nws tuaj qhov twg tuaj, mus zaub los ntawm qhov ntawd? Txiv, nws niam thiab nws txiv ces twb tau tso nws tseg puag thaum uas nws tseem me lawm. Es nws ces nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob lawm xwb. Me ntxhais, yog li ko ces koj thiaj li cia li rov qab mus rau tod, seb pom nws tuaj ces hais nws los ntsib kuv. Ces ntshai Vajtswv thiaj li tau rov qab mus rau tod qhov chaw qub. Ua cas hnub ntawd tsis pom tub ntsuag tuaj muag zaub thiab tuaj muag qias taub rau ntawd lawm. Thaum uas ntshai Vajtswv mus txog ncua ua cas tsis pom tub ntsuag lawm ces ntshai Vajtswv thiaj li tau rov qab los. Los txog ncua txiv huab tais Huaj Xyooj thiaj noog kiag rau ntshai Vajtswv hais tias, Me ntxhais, koj mus ua cas tsis pom tus tub ntawd los? Txiv, twb yog kuv mus txog tod es kuv saib kiag ua cas hnub no tsis pom nws tuaj muag zaub tej ntawd. Me ntxhais, yog tias tsis pom nws tuaj ces hais rau koj na, ob hnub nram ntej no koj rov qab mus saib seb yog nws tuaj ces kom nws los ntsib kuv. Ces ntshai Vajtswv thiaj li tau mus so lawm. Lub sij hawm uas tub ntsuag tsis tuaj muag zaub uas ntshai Vajtswv ntsib tsis tau tub ntsuag es los nrog txiv huab tais tham ntawd mas, twb yog tub ntsuag tseem mus pauj zog lawm. Tseem mus pauj zog dob nplej es ob peb hnub lawv thiaj li tuaj nrog tub ntsuag lawv mus dob tub ntsuag lawv daim teb pob kws thiaj li tsis fab fab no na. Ces thaum uas tub ntsuag mus dob nplej ntawd lawm ces tub ntsuag thiaj li tsis tau tuaj. Ces ob hnub nram ntej nram qab xwb ces tub ntsuag thiaj li rov qab tuaj, ua cas tsis ntsib tub ntsuag li thiab. Rov qab los, rov qab tuaj lwm peb ua cas tsis ntsib li thiab. Ces lwm plaub tub ntsuag mus pauj zog tag, ces tub ntsuag thiaj li rov qab tuaj muag zaub ces ntshai Vajtswv rov qab tuaj. Ntshai Vajtswv tuaj txog ces mam li ntsib tub ntsuag ces mam li coj tub ntsuag los nrog rau txiv huab tais Huaj Xyooj tham. Thaum uas nrog txiv huab tais Huaj Xyooj tham ces txiv huab tais Huaj Xyooj thiaj li tsis pom zoo rau nkawd sib tham. Thuav txiv huab tais Huaj Xyooj tsis pom zoo rau tub ntsuag thiab ntxhais Vaj Ntxwv nkawd sib tham. Ces ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li thov kiag tso cog pe kiag txiv huab tais Huaj Xyooj hais tias, Txiv, kuv los hlub hlub nws kawg li thiab. Cov tub lag tub luam nrog rau cov tub huab tais, cov tub muaj meej mom los twb tsis muaj ib tug uas yuav haum kuv lub siab. Yog li no kuv thiaj hais rau koj ua txiv hais tias kuv yuav nrog tus tub ntsuag no nyob thiab kuv xav yuav tus tub ntsuag no. Ces yog li no txiv huab tais Huaj Xyooj ua tsis tau li cas, txiv huab tais Huaj Xyooj thiaj li hais kiag rau tub ntsuag tias, Me tub, kuv tus me ntxhais nws nyiam raug koj thiab nws hlub raug koj lawm. Saib yog koj nyiam raug nws thiab ces hais rau kuv ua txiv huab tais paub. Tub ntsuag thiaj hais kiag rau txiv huab tais Huaj Xyooj tias, Hawm tso koj txiv huab tais Huaj Xyooj tus neeg muaj meej mom, kuv tub ntsuag tuaj ntawm no, kuv mas yog ib tug tub ntsuag uas tsis muaj niam tsis muaj txiv, yog tus ntsuag tu qab tu twv nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob xwb. Niam hlob thiab txiv hlob los tsis hlub li thiab. Yog li no, txog lub sij hawm uas tswv ntuj nrog rau kuv niam kuv txiv nkawd muab lub neej rau kuv lawm tiag. Yog li no, kuv los hlub kuj hlub nrog ntxhais Vaj Ntxwv, kuj nyiam ntxhais Vaj Ntxwv ntev lawm thiab wb kuj sib tham tau ob niag peb lub hlis no lawm. Yog li no, kuv thiaj li xav hais tias yog ntxhais Vaj Ntxwv nyiam rau kuv thiab los kuv kuj xaiv rau ntxhais Vaj Ntxwv thiab. Yog li ntawd ces txiv huab tais thiaj li muab txiv huab tais tus me ntxhais uas txiv huab tais hlub tshaj plaws rau tub ntsuag los mus ua neej lawm. Thaum uas tub ntsuag thiab ntxhais Vaj Ntxwv nkawd los mus ua neej rau pem tub ntsuag lawv lub zos nrog rau tus niam hlob thiab txiv hlob lawv, ces txiv huab tais Huaj Xyooj thiaj li muab tau xya hub nyiaj xya hub kub los rau ntxhais huab tais Vaj Ntxwv thiab tub ntsuag nkawd los ua neej nyob rau pem tub ntsuag lawv lub zos. Ces nkawd kuj los ua tau vaj tau tsev zoo zoo kawg nkaus li thiab. Thaum uas nkawd los txog, nkawd los ua neej nyob tau kaj siab lug, muaj vaj muaj tsev zoo, ces cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv lawv thiaj hais tias, Ub, tus tub ntsuag no, tos nws niam thiab nws txiv tuav tso nws ntsov los lawm los, nim no nws loj, nws muaj peev xwm kawg nkaus thiab nws muaj hmoo kawg nkaus. Tau yuav ntxhais Vaj Ntxwv mas yog ib tug muaj hmoo kawg nkaus li na. Cov tub lag tub luam tub huab tais tom tej, lawv twb muaj meej mom li ntawd lawv kuj tsis tau ntxhais Vaj Ntxwv, ho tub ntsuag yog ib tug tub ntsuag tu qab tu twv xwb twb tau ntxhais Vaj Ntxwv mas yog ib tug uas muaj hmoo kawg nkaus li na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv los lawv kuj hais li no thiab. Ces txawm los muaj ib tag kis, tus niam hlob thiab tus txiv hlob uas thaum tub ntsuag nrog nyob ntawd thiaj li rov qab tuaj hais rau tub ntsuag tias, Me tub, nim no koj yog ib tug neeg uas muaj hmoo, koj mas yog ib tug neeg uas luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, neeg siab loj mas thiaj li tau neej zoo ua, ua neej kaj siab lug, ho neeg siab me mas ua neej khwv luaj twg los neej pheej poob qab lawm zuj zus. Ces yog koj thiab koj txiv hlob wb lawm, wb thaum wb siab siab nqaim kawg, wb tsis tsiv koj kawg. Koj ib tug tub ntsuag uas muaj peev xwm siab loj siab dav, nim no wb pom dej daj wb siab nqig lawm, ces wb thov koj wb los nrog koj nyob ua zoo tam li koj niam koj txiv. Tub ntsuag thiaj li hais kiag rau niam hlob tias, Niam hlob, nyob rau hauv lub ntiaj teb no paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Hnub no koj muaj txoj sia nyob tsis paub tag kis xyov koj yuav zoo li cas. Txawm txiv hlob neb yav tas los neb ua tsis zoo rau kuv lawm los kuv yeej yuav tsis tu siab, kuv yeej saib neb zoo li kuv niam kuv txiv, kuv kwv kuv tij, kuv nkauj kuv muam, kuv phooj kuv ywg. Yog neb muaj lub siab hais tias yuav los nrog koj nyab wb nyob no ces neb los kuv yeej tseem tos neb kawg na. Ces yog li no tub ntsuag thiaj li tau txais thiab tau coj niam hlob thiab txiv hlob los nrog tub ntsuag nyob lawm. Tau luag ib tej laus ib tsis piv txoj lus hais tias tsis pom dej dag sib tsis nqig ces zog zaj dab neeg no lawm. Zaj dab neeg no qhia tau rau peb sawv daws hais tias ua neej nyob tus muaj los yuav tsum saib taus tus pluag, tus pluag los yuav tsum ua zoo rau tus muaj, lub neej thiaj li nce mus lawm zuj zus. Ho yog hais tias tus muaj saib tsis taus tus pluag, ces tus muaj txawm yuav ua npaum li cas los tus pluag yeej yuav caum tau tus muaj thiab nce lawm siab mus zuj zus, ho tus muaj ces yuav poob qab los lawm zuj zus. Ces yog zaj dab neeg uas no ntag. Yog li no ces tub ntsuag kuj tau los nyob ua neej kaj siab lug muaj me tub me nyuam mus lawm thiab. Tub ntsuag hlub nrog ntxhais Vaj Ntxwv nkawd mas yog ib txoj kev hlub uas zoo kawg nkaus, muaj mov kawg nkaus li. Txhua txhua leej txhua txhua tus kuj xav tau tiam sis kuj tsis muaj moo li, tub ntsuag kuj tsis tau thiab. Yog li no ces thaum uas tub ntsuag txais txiv hlob thiab niam hlob los nrog tub ntsuag nyob lawm ces lawv kuj sib sib hlub kawg nkaus thiab lawv muaj muab nyiaj kawg nkaus li, muaj tub mab tub qhe coob coob kawg nkaus li lawm thiab. Yog li ib tsoom noog sawv daws, los txog lub sij hawm no kuv yuav muab zaj no tham tso tseg rau qhov no xwb. Kuj yog ib txoj dab neeg uas tu tu lub siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li vam thiab cia siab hais tias nej tsoom noog sawv daws, nej kuj caum kuv thiab los zem nrog kuv los txog lub sij hawm no thiab. Twb yog ob peb hnub no es nroj pob kws los fab fab lawm thiab es thiaj li tau yuav mus hlob tej nroj pob kws tej ntawd kom xob fab fab thiab, es thiaj li tsis tau los tham dab neeg rau nej noog lawm thiab es thov nej ib tsoom noog sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv dab neeg tub ntsuag thiab na yom. Es txawm tej qhov kuv ho tham tau yuam kev tsis meej los vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab zam txim pub rau kuv dab neeg tub ntsuag, es peb mam sib ntsib dua thiab noog nyob rau zaj tom ntej. Thov ua tsaug ntau.